Añárar ekkán dec asé, añárar woton asé, añárar barigór asé, añárar ekkán zomin asé, añárar ekkán odhikar asé, añára sompurno malik, añára azad, añára en hodin insán, añára ek nombor insán. Kintu añárar hasolotor karone, añárar obostár karone, aijja añára dec sára, bari sára, gór sára, hijrot gorí arek decót ai, terfalor bacár mazé gulamiyotor zindigi gorá foredde añára hotá yián foórai félai. Añára eçé Arkan decóttu aiccí de kiyólla ze? Juab forinna hoinde no dibo. Onorar eçé mohóllar zedún manúic asé, inottú sai juab iri. Añára eçé Arkanottu eçé kiyólla aiccí de ze? Eçé to fen asé niki? Arkanottu añára eçé kiyólla aiccí de ze? Izzot basaibólla, sompotti basaibólla, sóori goríbolla, hé, bou fuain loi ek paárot uggúa uggúa biya goríbolla, en goittó aiccí fán. Asóle no. Añí sohí muhájer hoóñtte óiyo, zeéñtte añár moksód tán, te saijjí de cúdumattro imanor uore otol táibolla, imane ziyán ziyán tokaza goré yían yían fura goríbolla, decót táite endilla mojlis goríyore añára hotá hoi no fari, din falon gorí no fari, añára cúndor gorí tufi matát di no fari, decót táite dari rakí no fari, decót táite ekadik biya cádi gorí no fari, decót táite onumoti sára biya gorí no fari, decót táite kuli no di no fari, ze duggún añárar gulami accíl decót táite, hín beggúnor duara din falon gorí no fari ar, oinno decót, en ekkán decót, ze decór mazé Islam falon gorí fare, e decór mazé añára aiccí de cúdu ki falon goríbolla? Yían cóñço gorí hoó de, ki falon goittó? Islam falon goittó. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Izzot basaibálla no, jan basaibálla no, sompotti basaibálla no. Eçé aiccí de añára sóori goríbolla no. Cúnar duan ezzone hoón hoón gorí fari zibbat dóribolla no. Mattro e decót aiccí de iman basaibar niyot táa foribó. Iman basaibar zodi niyot moksód táke, ette Rohingya óibo de ek nombor. Muhájer bonile, sohí muhájer bonile, ek din no ek din añárálla azadiyot aibó. Añára zodi nizoré nize bodoli no fari, decóttu aiccí de bout gom accílam, aái baade aró zodi hóraf ói giyói de óile gom ówa foredde zagat, añárar zibonor mazé añára azadiyotor zindigi faiyum? Honódino no faiyum. Honódino añárar nosib no bodolibó. Yían Allah pake hoór. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó koumor honódin azadiyot no aibó, koume honódin cánti no faibó. Ze koume niki nizor nofsóre bodoli no faribó, agottún añár nofsóre zodi bodoli faridde óile, oboicói añár decó bodolibó, añár nosibó bodolibó, añár sompurno beggún bodola no bodola, beggún añár nofsór uore. Hár uore? Añí zodi age accílam de yáttun aró hóraf ói zargói de óile, honódino azadiyotor zindigir acá uddá gorá no foribó. Tóile añára héntu aiyóre iman basaibálla aiccí buli hoi, eçé zodi duane duane sokka gelat táki, duane duane one es bet marat táki, ek paárot uggúa uggúa biya gorat táki, cúnar duan loi zodi hori táki, hooror duan loi hori táki, hín añárar ham no. Añára eçé aiccí de yíanolla no. Añára aiccí de cúdumatro imanore tottaza gorí, abbar toiyar loiyóre decót zai, nizor woton, nizor dec, nizor bari, nizor gór, nizor madrasa, nizor mosjid, ín beggún hásil goríbolla aiccí de. Allah taala añára beggúnore e dec yíanottún zedukkún azadiyotor hamol asé, ín beggúnore hásil goríbolla toufik nosib formok. Dor gorí mati faribá né? Ei, kelas aizar goi de ó hoda. Waz céc ówa foijjonto boro gorí mata zaibo né, faribó né, incállah? Saite óile. Keén decór jozba asé de onottún. Baade ottóyum. Tóile añára boniyum de nofsóre bodoli félaile ek nombor muhájer boniyum. Imanor uore otol táidde óile añára ek nombor boniyum. Ek nombor boniyum de yíanor dolil ki? Nobi ól ho nombor? Dui nombor. Nobi ól ho nombor hoó onora? Ek nombor. Nobi ól ek nombor. Ek nombor boinné de cúdu matro dec hijrot gorí baade nizor imanore taza goríbolla, imanor uore otol táibolla, Islam falon goríbolla. Nobi óle dec hijrot goijjé, tarár moksod ziyán, añárar zodi yían ódde óile, oboicói añára yó nobi ólor moto ho nombor. ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec sáronnan nobi ólor sunnot, añára zodi nobi ólor sunnot falon goijjí de óile, oboicói añára yó nobi ólor moto ek nombor boniyum. Hoódde huzur, añáráre marer de sairó dhákottú. Furai di féler de kempo. Keén goittám basi no fari de, kúb gom de, aró di félon aiccí. Eçé ze hazolla aiccí, e haz no goríyore ze añára cúdu iñót soónaiya. Iñót soónaiya. Eçé unci farangor mazé manúic iín asé de náki? Añáttu iín dekí, iín dekí dé hom hom la. Hom mani ebbe mojlisot manúic nái fenla. Kiyá hoi faro na ze? Asóle bec manúic dekíte dekíte nozor dhoór ói giyói toh, étolla maincór nam uddá no lar. Olfo manúic ói giyói de ba. Duanot zai cón, fote, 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 duane, duane, sokka kéla taijjó asé. Koumi biyá azadiyot faibo, dec fora féla faiyé de tarare ekkuare. Ó goi, din basaito aiccé de no, din besito aiccé mane ki añára. Añára imanore basaito aiccé de no, besito aiccé de hé no ki goi. Hé no ki goi de yián añár hassán hassán dara. Otoso e din yián loi sulasuli goredde, din yiánore hárai felaibólla, imanore nosto gorí felaibólla kucíc goredde hodin añárar bilati kuttá ól asé. Íinoré yó no sini. Ó huzur, íin hoçé asé de, onore ekkán ekkán dahái di. Eén gorí ador gorér huzur, añáráre eén gorí ador gorér, góre góre aái baade. Tuáñttu burá asé né, rari asé né, kesa torhari ditam. Eén hoi hoi góre góre tuwai tuwai none añáráre ador gorér de. Hondilla ador gorér. Ador goitté goitté hoddúr udda goré. Owa, keén keén gorí solor, dec sári aiccó. Ocánti niki beci? Tuáñttu hono zerfein terfein asé né? Ó, uggúa asé, hoda di no farir de keén goittám. Hala yó ni, gorib maincór zí yó, honikka no loi za. Tó fonná tonná asé né? Fonná yó nai. Tó keén goittám ya? Osubida nai, sinta no goris. Hólifa hamot golai de. Ador goijjé de. Ki goijjé de? Onora dhoór gorí matibar hotá. Ki goijjé de? Ador goijjé de. Cúndor gorí loi zai, hólifa hamot gola di, sar uggúa fúañti laga di, zena tottola gorí félaiye. Rasta rasta zedukkún íbattú bondú ól asé, beggún morot fuain bondú. Ekkuare zenar mazé mubtola gorái koum íbare zibon bórolla gulam banaibar moksod. Ze koum niki iman hára ói zaiboi, imanor durbolota ói zaiboi, honodino koum íba ar decór nam no loibo. Allah tarár loi naras ódde óile tara honodin dec no faibo, no faibo. Kempor mazé yó sairó dhakottún fiçá aibo. Eçé yó cánti no faibo. Gañt íba bondó goró age. Hóde añí háji sáb, añí moloi sáb, añí fañsilla sáb. Nehi hé, no solibo ín. Fañsilla sáb ói baade onor zerfua zodi sóorir mazé lagai di, onor bouware zodi fut kathor lainor mazé tiya gorai diyo de óile, onor háji sábgiri no solibo. Íba bondó goró na. Añí Allaré dóri dekké hoilé tuáñr zerfuare lagai dile ham óibo né? No óibo. Tóile añárar iman nosto goríbolla zedukkún plan ól asé, ín beggún tará salu gorí félaiye. Saá dudda yián, añáráre ador gorédde íba hótinna ador. Ador goitté, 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 goitté decór yadgiri nagi haça decór hotá fora félai. Ekkuare zibon bórolla sairó dhakottú gíra di ekkán geit rakí. Terfalor bacár bútore manúic íne zeétte cánti faibo, ar zibonot decór nam no dóribo. Cánti no fadde óile decót zaibolla nam dóribo. Zargói de óile añára soillum keéngorí, taráre beci beci honto aiyó. Aste aste imanore komzur banai, redi ói zailoi, hóde ikká no ela, ikká zai añgói, Amerika, Ostréliya, bidecór mazé fara cúru. No dehór hodinore 20-30 bosór rakí baade iman zeétte mozbut ói giyói tará, komplit tará kobza gorí félaiye, óde tuáñrar ham eçé nai, tuáñrar ar eçé no laibo. Aiyó solo zaigói. Loi zargói né? No mator ká? Loi zargói né? Ek din na ek din one yó zodi endilla durbolota ói táko, tarar plan buzí no faro. Oboicco ek din na ek din onoré yó decót loi zaibo de no. En en decór mazé loi zaibo, ze dec gura miliyóre mosóit ekkán fonot dóp sombob no. Kiyange kiyang. Góre góre kuñur fuza. Endilla decór mazé loi zaiyóre onoré félaibo. Kiyá? Iman etodine banaiye óibo de, taráttu hásil goijjé óibo de, onor iman kinne óibo de. Huzur, añárar iman hó kine, onor iman kine ne no kine soya. Añáráre engori ador gore. Zodi moksod zodi Ruáingga buli hoi, añárar zodi komzuriyot dekí baade, añára mozulum buli hoi, añáráre zodi modot goredde héen óite buli, hámaka hámaka añárar dormore goittó né? Goittó né? Noiya noiya aiyóre, untun Uttor Bongolottun ulamaye keram ól ai foila faste mozlum koum ólore dibar age mosóit bañdí diyé né ze? Diyé né? Ulamaye keram ólor beton solaiyé né? No sola? Ín uddá aste aste bondo gorí felaiyé. Héi, eçé honó ulama baáttu ai goli, dunar hísabe beton di no faribi, bondo goijjé né? No kamato? Onor góror kuna ekkán zodi lami gile goi, volunteer e sobi mari dile mottor fuañti fuañti terfalat de bacaiye né? Noi falla no raikká. Kintu mosóit ekkán gura zodi dhuli fori zagoi, 1000 volunteer e 1000 gán sobi mari dile aibo né? No kaiye? Tóile moksod onor dórmo no, moksod one. Onore ador daháite, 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 daháite mosóit modrasattún ekkuare dure gorí felai. Iman zette komzur ói zaiboi, tarfore manúic ín zibonot azadiyot no faibo, gulami boni tái foribo. Gulam banaibar moksod ar kiccú no. Hodé huzur hotó ador goré añáráre, aró ador hodún goré din daháidde. Onorár hefzohánalla, mosóidolla hoiyóre ekkán leftin diyé de asé né? Asé falla? Ín kobza goijjé de, maincór górolla diyé de héntun. Keén goittám, eçé toblig ola aiyér, modorasar fuainde baáre zaibo, kobza goijjé de ín bola zuri. Náki ín mosóidolla hefzohánalla hoi diyé de? Aññí to eriyar hálot hoi no fari, honó diyé de tiyé de asé, honó misá hotá hoinné aññí. One gulam óine no, ekká gorí sinta gorí so. Onor zoto dhigiri táibo toggói, one zodi mastor gondu fas óiliyo, one ekkán sibi dito saile, sibi, dorhásto, mani sóori faibálla dorhásto dito sódde óile, dorhásto yían de kobul no goríbo de no goríbo, honódin onor gús sára zibonot kobul no óibo. One kobul? Gondu faiya mastor sóori no far, cécottú zai, dorhásto torhásto beggún sai, hóde hóde sóori, sóori no sóori, engori juab diyé. Susuikka haloni ze niki kaji kaku udda no zane, ABCD udda cúddo gorí no zane. Susuikka haloni ibare kella sibi sára, gús sára, keéngorí sóorir mazé loiyé de, one ekká gorí sinta gorí so. 10 kelas gondu ola ka no lor, iba ka lor. Onottún demak nai né, bafi so na, zenat mubtola goríbar moksod. Ar honó moksod asé? Onoráre re fanir tep asé de hín, bútore siyon rasta, saré dhahottú foroda di, maincé no dehe fán, engorí bebosta goijjé, náki mein rodor rastar hañsat? Misá hotá no hoiba, keén hoó? Mein duanor muntu muntu fanir tebol diba de, maiyafuwa ól fanilla nelibo, duanottún moza gorí gorí Ruáingar hoicca fuainde zaibo. Ene aste aste zenat mubtola óibo. Bare zodi no dedde óile, hín no dekedde óile zenat mubtola ói faribo né? Te tarar moksod zenat mubtola goron. Ze koum zena goribo, ze koum zenat mubtola táibo, ze manúic gunat mubtola táibo, ze koume nizor nofsore bodoli no faribo, honodino koum ín success no óibo, zindigit azadi no faibo. Zetukkun añárar mujahidin báiyain ól asé, tarár bútore yó zodi honó uggúa cúdu mujahed zodi, uggúa mani bahádur zodi, e zenar mazé zodi honókiye mubtola táke de óile, híbaye zibon bór hátiyar, tolowar, ostro, 1000, 1 kuthi táileyó zibonot kamiyab no óibo. Tóile ze koumor bútore guná táibo, ze koumor bútore zena táibo, ze koumor bútore imanor komzuriyot táibo, honódin cánti no faibo. Tóile añárar iman, aññí hoitó saidde, añárar hoibar moksód no accíl. Iman hóde yián añára basaitó aiccí de ná besitó aiccí de? Basaitó aiccí de. Koum ibáre dekíle afsús ó lage, feto fure, ó Allah, ki goittám, ocánti ó lage. Hái, hái, guccá uçé. Allama Ikbale uggwá cér hoódde, میں بندہ ناداں ہوں مگر شکر ہے تیرا، رکھتا ہوں نہاں نخنہ لاہوت سے پوین، لیکن مجھے پیدا کیا اس دیش میں تو نے، جس دیش کی بندے ہیں غلامی پہ رضامند۔ Allah, tui manúic banaiyós, insán banaiyós, tor cúkuriya goromot. Allah, ar ekkán ocánti yián, honnán? En ekkán decór mazé tui añáre zonmo diyós, ze decór manúic gulamire fosóndo goré, gulamiyotore fosóndo goré, terfalor bacáre fosóndo goré. Sairó dhákottún gírar bútore táki, cúdu mace mace zai zaiyóre súra yían hái farir bóli, onorár farar mazé, onorár elakar mazé maiyafua uzi na morotfua uzi? Hotá mato, uzi morotfua ne maiyafua? Cóñço gorí hoódde. Maiyafua ne morotfua? E beçi tore uzi banai ekka fuñzi fuñzi zan hoói ibáre di feçá. Abdus Salam eçé sokka kela kela boóita, noóile luçita. Eçé zai agagura thol mari, faille Abdus Salamottú mazé mazé fiça tiça háile, eén to ezzon loi zagói bacon zor. Hoódde añár bouwá dái óiye de, kúb kom dái óiye, tui uzi banai eré age ká di feçaiyós eçé. Afsós. Tóile añárar imanore hefazot gora, kuthi kuthi thiañ dile añárar iman honodin kini no faribo, incállah. ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیرے یاد رہے۔ Hoódde huzur, añárar iman zora dile uddú añárar iman kini no faribo. Giyé de hín, giyé de. Zeduggún Rohingyar mozlum ól accíl de héçe bútottún beci beci onora en no fúno, besa giyé bóle, kiristan ói giyé bóle, eto femili fúinno né onora? Cóñço gorí no hoiyó né bazi, fúinno né? Fúinno. Añára inor dhikká no óiyum, ítara giyé de añára no óiyum, en hoódde ri one, asóle no. Tará honodin zibonot en no hoibo ya. Mosolon, aiyóre zodi mosóit yián zodi hono kafer yuhudi kiristane zodi aiyóre kutturoti báñga dóre, ó duanor mazé botol hát dewa ezzone dhok dhok no, botol hát dite nomaz foribo né? Botol mani nicá hát dite nomaz fore né? No fore. Híte zodi fúne tuáñrar mohóllar mosóit bóle báñgi fele, ereng óile híte botol íba asár mari fela di duñri aibo. Fiçór samot dóla lagai felaibo ze mosóit báñge. Mane ze, onora añí zodi en hoó, tuáñrar zer fua neelai dita, maincé saibólla, zenat mubtola óibolla, tuáñr haloni uore ekka sóorit dita, maincé saibólla, zenat mubtola óibolla, añára saidde yián tor iman nan kinto saidde en hoilé, uggúa gundattún aró gunda, nicakorottún aró nicakor, hoibó de ítar fiçór sam raibó né? No raibó. En hoilé no diba de musolman de étalla hoi fare tará. Tóile ki ki gorí goríbo? Plan gorí gorí. Hondilla plan? Planor bútottún gorí gorí bade hodin zette loi zai faijje, one hoiba de na, añí no zaiyum, no zaiyum hoódde eri. Asóle taráre loi zaiyóre ki buzáito saádde, ki goijjé de sóiya. Uggúa zodi dhoóñr botgas haça forile, botgas íba ene eddurót haçi faribó? Eddurót haçi faribó né? Luwa ekkán loi zai hoóijjare diba de, yián ekkáre kuróil bana de sai, diyé banai. Yián loi ai eddurót haçi fare né ki? No fare. Ki gorá foribó? E boro botgas íbattún dheila uggúa thani aní, sasi susi, cúndor gorí dhañt banai bade haça cúru goille fare né? Fare. Hámaka faribó. E Rohingyar musolmanor eto boro botgas, ene durór mazé gujjattú dóri guñça botgas haça onnán sombob no. Zodi haça foredde óile botgas íbattún kessú kessú Rohingyare theila banai, theila inore thani aní sasi usi beiman banai bade, dhañt banai zodi haitto saádde óile Rohingyar gujja botgas uddá haçi faribó. Moksod eçé iman komzur gorí felaibólla ze dukkún plan asé, hín beggún tarár kini success ói giyé de yián, muánttu buzá zar, ítarar adorot foriyóre añára dormottú dur ói giyé. Añára ek main dec hára on, beizzoti koum bonon, añárar gulamiyotor zindigi gorá foron, cúdu hoekkán karon, ekkán ekkán hoekkán dóri di. Ek nombor mazé añára ulamaye keram ólor kodor no gorí, izzot no gorí. Ze koume niki ulamaye keram ólor kodor no goríbo, tarar onusoron no goríbo, Tarár isára mozin no solibo, koumi báiye zibon bór beijjotir zindigi háçaibo. Beijjotir zindigi taráttu háça foribó. Ulamaye keram ólor matahate zará no solibo, sai decót táite lóti e foijjonto añára ulama ólor matahate soli de, ulama óle ziyán ziyán hoó, yían yían fúni fúni soli de, en honó así né añára? Nái. Uggúa ulama, masalan, añárar Arkan decór boro boro alem, eçé zodi onorar farar mazé, elakar mazé aileyó, óde huzur uggúa aiccé, dóro Molana Kobir sáb aiccé, Molana Abdur Rahim sáb aiccé, íballa ekka borkotolla dua gori, dua loi goi, mulakat gori goi. Aiccé de asé né endilla? Hon asé? Untú rastar hañsattú loi ze barai enne goi de asé né? Kúciye, faijja tiya zai, 10 zon zai, 15 zon zai, barai loi de asé? Nái. Izzot añárattún bilkul tarár uore no gorí añára. Zeéñtte añárar ulamaye keram ólor añárar izzot sári di felaiyí, tohón añárattú beijjotir zindigi añárattú háça forer. Zindigi bór beijjotir zindigi háça foribó, zodi añára ulamaye keram ólor nakodori gorí de óile. Añára zeén age no gorí, ehóno no gorí. Alhamdulillah, aziya e zagat aiyóre beci kúci laiggé. Hás gorí Hafez Mujib sábe fuain suain beggún loi zeén cúndor gorí barai loite giyé, beci kúci laiggé. Cúkuriya adai gorí. Allah taala tarare aró samne ulamaye keram ólor izzot kodor goríballa toufik nosib formok. Tóile samne añárattún zillotor zindigi dur goitté mone hoilé ulamaye keram ólore dóra foribó. Hóde huzur, ítarattú ki asé de? Ítara keén de? Ítarare kiyólla añárattú engori ore fuza fore, engori kiyólla tarar hotá mana fore, engori kiyólla tarar izzot gora fore? Sual. Juab ki? Juab kintu Allaye Kuranot diye. Allah hoódde duniyair mazé dami manúic saite mone hoódde óile, beci mortoba ola manúic saite mone hoódde óile, dami manúic óilde Kuran wala, mortoba ola manúic Kuran wala, Kuranor elóm asé de, córiyotor elóm asé de, tarare loi, tarare loi honodin borabor no. Tóile zará borabor no, tará dami, tará bedami. Bedamiye damir loi bazile bedamiye ki ói zagói? Dami ói zagói. Sura Zumar, 9 nombor ayat. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Honodin zanoiya edde no zanoiya ek dhoilla no. Yián mani gondu fac, dhoóñr mastor ibá loi, no zanoiya loi ek dhoilla no. Allaye Kuranot en hoiyé de no. Hon hoiyé de? Córiyotor alem zibá asé, Allare siniya zibá asé, híba loi adde beelomi zibá asé, zibáye Allare no sine, zibáye córiyotor elóm no zane, ibá loi, ibá loi honodin ek dhoilla no. Honodino borabor no. Tó borabor no mani, alem ólor kurutar mazé tán nái, saf mikká, awam ólor kurutar mazé tán asé, enne, saanor mazé tán asé, enne, no. Tó kende, kende yiánor juab diye. Sura Fatir, 28 nombor ayat. إنما المؤمنون، إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allare dhora de ulamaye, Allare hone dhora de bóle? Allar bonda ólor bútore Allare dhora de ulama. Ó dustó, añár uçánot uggúa asé de, añár moóntu górot dhake, raite dine bura bura gaille de bouwore. Tablet há de, sodori gore de, وہ عالم نہیں ہے. Endilla gore de íba alem no. Hé, tarfore yó onottún, íbattú ekkán elóm asé de, hé elóm yíanottú aiyaró onottú íbare izzot gorá foribó, íbaye ham gorédde yíanoré noforot goillé yó fai solibó. Kintu íba de elóm ola, tarfore yó elóm ola de yíanolla íbare onottún izzot gorá foribó. Ére uttú onottú izzot gorá foribó. Hé, íbar amol ziyán asé, yíanoré one ki gorí faribá? Noforot gorí faribá. E házonor duara boro boro ulamaye keram ól beggúnore añára ki gorí felai? Inkar gorí felai. No ze, ítarar mortoba beci boro. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. Allah hoódde, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ó duniyar mumin, duniyar manúic ól, tuáñrar bútore zará mumin, zará iman ola, tarár mortoba asé. Iman olar ki asé bóle? Mortoba asé. Kintu iman ola zedún asé, hér bútore zaráre elóm diya giyé, zará Kuranor alem, zará córiyotor alem, tarár mortoba dorojat. Dorojator tofsir ekta baze hon gora foribó. Hoddúr doroja asé de ulamaye keram ólor. Tóile ítara dami ódde óile, ítarar mortoba beci ódde óile, ítara izzotor kabel no ze? Makamat kobul ói zaibo buli dhar niki? Ítara izzotor kabel óiye ze? Ó mor bazi, ekká gorí matita, awaz dita. Awaz no donor dara tó añára komzur ói giyói. Ítara izzotor kabel óiye ze? Óto ekká mati faijjó? Ítara izzotor kabel. Ítara zodi izzotor kabel óile, añárattú zodi dami bointo mone hoódde óile, tarár hañsé za foribó. Ítarar hañsé zai, "Huzur, añára dec sári félaiyi, Allah dile eçé aigiyói goi. Ehón añárattún ki goillé abar dec faiyum de? Ki goillé añárar anewala nosol, nati futi luti suti za aibó, ítarar mustakbel ki óibo? Tará ehóno añárar dhikká gulam boni zaibó ni? Háilla binna tó añára mori zaiyum boi. Rasta honnán dóilla añára faiyum de?" En hoi fusár goittó ailé ulamaye keram ólottún ulama óle dahái dibó. Ítarattú fusár goró, keéngorí solibá, yián fusár goittó mani one tóile thani thani ore moloi ókkolor duarot aní diya garaitó sódde noó ze, noó ze, Allaye aní dedde. Sura Nahal, 43 nombor ayat. "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ó duniyar no zano de manúic, tuáñra zodi honó ekkán jinis no zano de óile, ai ai ulama ól zará zane, tarattún ai ai fusár gorí gorí solo goi. Ítarattú fusár gorí gorí solo goi. Zará dami, tarár loi bazile ítará yó dami bone. Elóm ola dami. Elóm hoddé yiáne onoré rasta dahá dibo. Elóme siyasotgiri dahá dibo. سعادت، سیادت، عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے سو باوجود علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ Duniyar Allah sina, hókumotgiri gora, huciyari dahá, in beggún elóme daháibo de. Zattú elóm nai, íba honódin azadiyot no sine, Arkan o no sinibo, dec o no sinibo, Allah o no sinibo, ma baf o no sinibo, kessú no sinibo, kucún na. Tóile mor bazi, aibó de zedukkún añárar nati futi asé, iínoré zodi kiyal goríyoré, añárattún ei hótin adorot fori, imanoré komzur no gorí, imanor pawar baráibolla, ulamaye keram ólor tazim, tarár sohbot añárattún lazem dóri lowa foribó. Fariyum de incállah? En óile fotór mazé moloi tinnó dekíle bazi, sañda moloi, en hoó de. Edún ke mai, Saре dhakottu ken moloi óle engori zalar, en hoó dibe ki? Zeengori one mukottu hoito laiggó, mone mone grina anor. من أبغض عالما, Baharur Raikor ebarot, fotowa. من أبغض عالما بغير سبب ظاهر. Hono ekkán zahiri sobob sára, hono uggwá alemolla zodi dilor mazé bukzo raké de óile, خيف عليه الكفر. Manúic íbar uore kafer ói zaibo de yiánor dhor asé. Kafer ói zaibo de yiánor dhor asé. Zodi uggwá ulamar uore zodi ekkán bukzo, hasod, grina zodi onor dilor mazé táke, zahiri hono sobob sára, yián mani íba zahiri hono guná tuna no gore, íba hono fotót tíyaiyóre gaza no hár, mod no hár, íba kobira gunár mazé mubtola nái, héndilla uggwá alem sábore zodi one grina gorí so, onor uore kufirir dhor asé, en goijjé. Baharur Raikor fotowa. Ene lager niki moloi ókkole no zane niki sóori gorí? Moloi ókkole sóori gorí no zane? Moloi ókkole isab no zane? Zane, yián uddá no hoó de. Moloi ókkole isab no zane niki ze? Zane. Moloi ókkole sóori gorí no zane? Zane. Zani baade yó kiyá no gorer? 5 mac, 5000 tiañ, 6 mac baki, 1500 tiañ onor górot tuilto gile mottor kella hajinna tarik do. Tóile ítarar din ziyán asé, dinottún mahárum goríbolla ziyán moksód asé, yían moksód fura óiye tará. Ar noóile añárattú ín diyani aitó, goráni aitó. Hámaka goráni aitó. Yían goráni no óiye de, cúdu matro tarár moksód zeén ador goijjé héen añára adoror mazé fori, nizor din, dormo ín beggúnottú dur ói giyói. Ulamaye keram ókkole zane, sóori gorí faittó, bazu malor duwai gorí duan gorí faittó. Kintu ín no gorí baade mosóid loi, madrasa loi, hefzohana loi, 6 mac baki óiliyo, 5000 tiañ dóre beton óiliyo, tarfore yó boi táikke de, ene no, ene no. Kiyólla? Taráre Allar kudurotor háte thani dóijje, e alem, tottú maincór duare duare zai óiliyo din sola foribó. Ar noóile koum beggún kiyang gulibói. Tui yó bazu malor duanot no zais goi buli hoói. Kudurotor háte thani dóri, hefzohanat, madrasat, mosóidor mazé 6 mac, 6 mac baki óiliyo 5000 tiañ dóre bua garai diyé de. Yían ene no abar kiyamotor din hoibó de, يا معشر العلماء، تميزوا بينهم. Ó ulumar dái re, hon ulumar dái? Zará niki duniyair mazé 5000 tiyar dóre sóori gorí 6 mac baki accíl, e ulama ól, tuáñra beggún alok ói zogói, alok ói zogói. قد غفرت لكم، انطلقوا مغفورا لكم. Añí tuáñrare maf gorí dilam, zogói, zogói, jonnotot zogói. Hén ulama in, hén ulama, inor matahátot zodi añára soli, inore zodi añára bukot loi, inore zodi añára matár tas banai loi, toi baade añárar gulamiyotor zindigittú céc ói, azadiyotor zindigi incállah fa zaibo. Incállah fa zaibo, incállah fa zaibo. Incállah hoó na ze? Mone mone en taror Allah, alemore kodor goríbolla hoó de, íba alem de, etolla en taror niki? No ze. Esposto Allah taala hoiyé de nize. Inore keén gorí bukot lowa foré, in Allar egena hoó de hoite hoite. Ulamaye keram har egena? Dóñr gorí hoó yián. Ulamaye keram Allar egena. Allar egena. Allar egena de yiánor dolil Ibne Majah Corifor rewayot, 215 nombor hadis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Duniyair mazé hodin Allar egena asé? Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de, duniyair mazé hodin Allar egena asé? قيل: من هم يا رسول الله؟ Sahaba ókkole fusár gorér de, ya Rosulallah, Allar egena honnín, inore to añára tabis banai rakítam, beci matár uore rakítam, tarare hazinna binna bukot bazai rakítam, tara hon? To Rosul sallallahu alaihi wasallam fáñti juab diye, هم أهل القرآن أهل الله وخاصته. Tara óiye de Kuran wala, tara óiye de Kuranor talim dedde manúic zin asé, ulama, toloba, huffaze keram ól, hín beggún har egena? Har? Har? E awaz ibá maçottún Arkanot foóñsa foribó. Kafer ólottú tittire hába foribó, musolmanor awaz fúni. Iya naraye tokbir dile foijjonto háñse bout kiye. Hoi no fare de hotá. No sine de. Komzur ói giyé de, imanor jozba ekkuare fori giyé de. Otoso onora uggwá duk sinta gorí son. Horor thainta duwa decót, bore ezon, nizottú ezon, hain, ki hoó de onora? Ere, fúañt fúañt tanibar somot hoó de ki hoó de? Onora hoó de ki ki hoó de no hoó ne muke, tanibar somot? Heiya teiya hoó de no hoó? E horor tanibar somot heiya hoó de iba horor tana tokbir. Salbakane dinna mahfilot giyé de, ere rasta hañsattú aibar somot ezzone ki golar de? Dañt golar de. Dot, dot, ettór dañt niya, íba golar de. Golar somot marer. Marer somot fús fús awaz uggwá nailer to. Añí hoiddé íbar galo no lorer, fús fús awaz íba hontú aiyér, hono fisóttu zar ni. Fús fús mater de hontú zar de añí no dekí. Kúb kiyal gorí sailam. Saidde no, galottú dedde. Fús mariyó fús fús neiler. Tóile fús fús mater de íba dañt golaibar tokbir. Íba jozba aiyé de. No niki? Ene zodi gas uggwá tani ana forer, fáiggaribar somot foijjonto hoiyar bole hoi mare de. Híba fáiggaribar tokbir. Arkan decót faito mone hoó de óile, jihador mazé lami, nizor hók loiyóre Islam kayem goitto mone hoó de óile, honodin héiyar bole hoi ziba tokbir doure, ere diya foribo de naraye tokbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zodi añára mukottú nelaiti no háñcir de óile, tóile honodino añára Arkan dec faitam no, Islam kayem gorí faitam no. Tokbir íba laibo né no laibo? Tuáñr zen pawar aiyé, tanibar somot íbayó zodi tokbiror sáte sáte himmot aibo, bahaduri aibo. Híba zodi no diyóre nizam ói táko, sida ói táko, zindigi to no aibo. Fariyum né incállah tokbir di? Hé? Sai na. Dekiyum incállah. Hé, zere nol ami waz aijjó cúru no óiyo. Tóile añára Arkan zominot entu eçé dec iyanot ai hijrot gorí agi goi de iman banai. Abar toiyari loibolla, nofsore bodolibolla, Islam palon goribolla añára moksod iyan thík rakí de óile abbar añára ki faiyum? Arkan faiyum. Abbar añára ódode decot zaiyóre, ódode azadir sáte añára zindigi bosor gorí faijjum incállah. Ulamaye keram zara asé, itarare zodi tazim gorí, toi bade añárattún azadiyotor zindigi aibar suzuk asé, ek nombor. Yar bade arekkán jinis ettefak, añárar koumor ek nombor beijjotir zindigi gorá, gulamiyotor zindigi gorá, yiánor mazé main target óiye de ettefak. Na ettefaki ónor karone añárattún gulamiyotor zindigi adde, beijjotir zindigi hára foredde. Hóde huzur, yián one keéngori hoi faro, eçe ká hoitá? Bangladecóttun hamai gulai loi giyé de manúic ibá decót zai no tore moiggana lagai diyo goi. Hone diyé de lagai? Moge aái dóijje gai de naki farattú onor báiye lagai diyé de? Báiye lagai diyé de. Engori engori dec gura céc gori baade, na ettefakir karone Arkan decóttu sári baade eçe aiyóre ódode kafer ólor muhtaj ói ói, kaferor kure kure guri guri, eçe aiyóre zodi tabbegiri gori gori solidde óile zindigit añára azadiyotor zindigi faitam no. Zindigit no faiyum. Azadiyotor zindigi faite mone hoódde óile añárattún nizor nofsore bodoli fela foribo. Ettefak hoódde jinis yián loiya foribo. Yaka hoódde ite fukkulla bazi keén goittám, moddake fukkulla uggúa keén forilo, fekkulla uggúa. Fekkulla dhake de fukkullare. Fukkulla adde fosingkulla forok goribar thaim nai. Rohingya adde Bangali forok goribar thaim nai. Sairó dhakottún, fottek decottún musolman ólor zulumor awaz hanor mazé gunguwa. Sára pitibir mazé musolman ól ocánti, cúdumatro tarár solafirar karone Yohudi Kiristan óle aijja no, ó bout age lóti musolmanor iman loiyóre eéngori dudu kéladde, añára in planning ot gori no faridde, añárar Kuran hadis kúli sai, age óite loiyóre kucíc gori gori aiyédde, añárar cúdu iman haraibólla. Añára edukkún muhábbotot foijjí buli hoi, e der buli hoi, hábar buli hoi, zindigi bosórolla añárar anewala nosol beggúnore gulam banaibólla añára toiyar óiyi. Allar waste, nor bahádur ól, kuná saro, duan, bou bitiyain, in beggúnolla añára aiccí de no, sourilla aiccí de no, ekkán souri, uggúa cúndor bou, tinnúa fua, hé, in loiyóre zodi añára eddúrot fori táki, anewala nosol ziín asé, añár fuain ziínolla buli óre añí aijja buzdil boni giyí goi, ziínolla buli añí komzur boni giyí goi, ziínolla sel hádura boni giyí goi, añí mone mone buzídde añár fuaindóre manúic banaiyum, no ze zibon bólla gulam banaito fordó one. Tóile añár halotor zodi bodoli, añár fuainde samne zaiyóre cánti faibo, nati futi cánti faibo. Aijja no zulum, bout age lóti zulum in soli aiyér. Allar waste añára zodi guná sári, nizor nofsore zodi bodoli félai, ettefak zodi ói zai goi de óile otometik añárar hañsé Allah pakor fíristar rohomot nazel ói, añárar bahádur ólor usila loi, añára beggúne zodi ettefakor rosile dóri de óile añárar borkote incállah añára eddin Arkan faiyum. Faiyum né incállah? Kafer óle aijja no, bout age lóti kucíc gorí de, añárálla Kuranot hoór, Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Yohudi, Kiristan, kafer óle beci kucíc gore, beci kucíc gore. Hon surote iman háraibo musolmanor, yiánor kucícor mazé sob somoi táke. Huciyar musolman, hámaka plan, plan di di, plan loi loi, onore zindigilla ekkuare gulam banaibólla, tarár muhtaj banai solaibolla kucíc goribo. Ela sóna, untu ulamaye keram ól accíl de ela, mosóit gorí diyé náki agottú iskul gorí diyé? Añáráre modot goijjé náki mosóit modrasare goijjé? Tóile sóthik modot goríya tará, agottú dórmo, bade manúic. Ehón ziíne añáráre modot gorér, ítarareó tó bondó gorí félaiyé. Tóile buzá zadde dórmo de edde nogorér nogorér, añáráre gorér, dórmore nogorér, buzá zadde ítarar moksód loi, ehón gorédde ador ítarar moksód loiyóre beci bec kom. Tarár moksód añárar iman hára gorón. Zeén ítara noder, ótoto añára yó nodi, sana mone hoi táigoi. Eén óile dórmo thíki táibo? Honodinó notáibo. Ettefakor rosire dóro mor bazi ól, ettefakor rosi hoddé yiánor mazé beci borkot asé. Ettefakor rosire dóribolla Allaye bái bái bana diyé. Uba fukkuilla hoi, iba fosingkuilla hoi, añára forok goribar thaim nai. Añára beggún Rohingya bái bái. Fotór mazé honikiyóre lof faiyé, hóde iba añárar Rohingya. Añárar Rohingya no, añár Rohingya en ho. Arkan añárar dec no, añár dec. Ho, Arkan? Dóñr gorí ho, Arkan? Bái ziba dekór iba añár Rohingya, añár Rohingya bái, añár Arkan, añí Rohingya, añár Rohingya, añár koum, añárar koum no, añár hoódde óile zibon borolla, Onottún ettefakiyot aibó, añárar hoilé honódin ettefakiyot no aibó. Añár ín beggún odikar añár. Añár hoi faijjó né, incállah? Fukkular adde fosíngkular forok gorí gorí, fara fara bec kom gorí gorí, koum koum bec kom gorí gorí, añára eddúr tolar mazé fori giyói, ettefak háranor karone. Ettefak bonibolla Allaye Kuranor mazé direct bái bái bana diyé. Zibá añí hútbar mazé foijjílam ayat. Sura Hujurator 10 nombor ayat. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ó mumin, tuáñra afosor mazé bái bái, honódin zodi ekzon loi ekzon honódin zodi fosad óileyo, hoijja fosad óileyo, matamati óileyo, tuáñra arek dáiye tarare milai dógoi. Hóde huzur, eçé hoijja de dibar añára beci milaito sar, no miler de. Ítarar obosta ki óibo? Ítarar obosta ki óibo? Yían Allah hoó diye Sura Hujurat 9 nombor ayat, ayat íba tó de. Ekka gorí age eri, agor ayatot. Hoódde, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Zodi muminor duwa dhai zodi afosor mazé maramari goré, muminor howa dhai? Dhoóñr gorí howa dhai? Duwa dhai. Muminor duwa dhai zodi afosor mazé maramari, kotala kotoli goródde óile, e dhaiye e dhaiyore dei no fare, e dhaiye e dhaiye dei no fare. Dór, dór, itare mar. Itare mar hoódde íba honnúa? Íba honnúa? Íba Mog né náki Ruáingga? Ruáingga. Ahol nái, íba Ruáingga. Íba bahádur. En bahádur uggwá rastar mazé tíyai de tuñí íbare kiyólla engorí, itare dór, dór, mar, en hoódde íba ki? Ki obosta? Otoso tuáñttún hoódde íte munafek de huzur, munafek óile baijja ítar munafeki dur goró na. Ekkuare félai ká dór. Gorom mazé salon randi, becom mazé salon randi de, héçe deci mazé zodi salon baco, salon ín félai de de náki deci uddá dheinot félai de de? Salon félai de de. Kiyá? Deci félai di no faribá, deci íba rakó, aiyér de háliya fatiya, Robiul Awalor fatiya. Gusto rana foille hoçé raniba? Deci íba no laibo, aiyér de háliya? Laibo né? Hotá mato. Onorar loi moza no fari añí. Matito hoilé no mato, no matito hoilé bec gorí mato, matito hoilé matar bic maro, íba ki obosta? Zibonot kelasot foijjonto borabor toke toke zodi awaz no fore, honodino no buzibá. Ói sai tákile ki hoór, hono hobor zar gáte gó goi. Ín no óibo ham. One buzón no buzón, ena keéngori buzíyo? Sistem bodoli félo goi. Zindigi bosór fúni táki zuri zuri moloi uggúa lagai diye 2.5 gonta maitté kessú ói no fare uitará. Ín no, uciyar ói zo goi. Buzíbar kucíc goró goi. Hóde aiccí de waz mahfilot kena. Toi boze. Buzí za foribó ki hoiyé de. Hoótte buzíba de, zeéñtte buzót de yián, one uddú hoi faribá. Zodi mato. Mane nai keéngori moza faiyó. Hái, hái, hái. Ki hoiyé de ehón horai ki? Deci waka félai dór, torhari gín félai dór, goi bac óiye de torhari. Hailla binna hámaka, deci íba házot aibó. Engori, itare dóri mar, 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 mar hoiyóre dóri félai dótte. Ite to bahádur, bahádur no óite buli ite rastar mazé hátiyar loi no tíyaito. Ite bahádur, itare engori mari félodde, mari no félai. Te munafek ódde óile tare baijjai, munafek mani salon bac óiye de ri. Baijjai óile salon bac óiye de dui félai do. Deci waka félai dóre, ekkuare tare ká mari félo. Aiyér de háli Arkan decólla házot aibó, Arkan decór mazé zai tiya foribó. Jihador moidanor mazé házot aibó, héndilla uggúa bahádur. Ar ebbar tuáñttú milaite musibot ói zaibó. Musibot ói zaibó né? Uçe góror bútore sel fadur óibo, dekké de ite bete sida, óde itare kessú no goijjó to. Itare ká no dóro. Itare dóri sesai tani ani, maçot ani dór, training lo. To Arkanot za foribó, dóri bátor lo. Ende óile baro. Baáre tíyai de ítare ite munafek buli hoi céc gorí félai diba ki? Ayat ibát hoódde, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Zodi duwa dhayor bútore ek dhai loi ek dhai zodi mumenor dui dhaiye zodi maramari de, afosor mazé kotala kotoli gore, ette ki goriba? فأصلحوا بينهما. Dini dhaiyore tuáñra beggúne mili, dini dhaiyore esla goró goi, milai do goi. Hóde añára engori milaito sádde no mile. Itara hoódde, itare faile hái felaiyum, uitara hoódde eçaiyore faile hái felaiyum, cúde engore. Te keén goittám añára? فإن بغت إحداهما على الأخرى. Zodi honó uggwá dháiye zodi ar uggwá dháiyor uottú tejawuz goré de óile, na, no millum añára. Maijjum de cúde kuttuloti sabai sabai háiyum de taráre faile. En hoódde óile ki goríba? فإن بغت إحداهما على الأخرى. Zodi no mane de óile ek dháiyor uottú ek dháiye zodi tejawuz goré de óile, فقاتلوا التي تبغي. Ze dháiye niki tejawuzi goré no mane, dhái ibáre zeçe foçe thiki thiki marogói. Age esla goríba, no maner, dór, céc. Tóile ibáre maitto hoiyé, osubida nai. Hoódde huzur, onor hotá inde buzílam. Zodi mili aizagói, فإن فاءت. Zodi onor esla gorágan zodi tará mili zargói de óile, mani zargói de óile, hétte taráre milai diba de, فأصلحوا بينهما بالعدل. Insáfor sáte taráre milai diba. Ére abar insáf gorí milai diya foribó, insáf sára milai dile ham no óibo. Kiyá? Itará hoódde añárar 10 zon fuain mari félai, itará hoódde añárar 20 zon fuain mari félai. 10 zon inor bisar hone goríbo? Bisar uddá cúndor gorí gorí di bade milai do. Bisar sára no milaiyó. Bisar sára zodi oke hoi zai boi di di, uán tai zaibo gína honnán. 10 zonor uggwá bec maijjé de uggwá nai, híba tai zaibo. Añí kela zargói, kela zargói cúndor. Astagfirullah, ikká zaijjó na, moksod ikká no, ikká firi aiyí. Ettefak. Ettefak hoddin hámaka ówa foribó, añárar koum zodi gura ettefak ói zargói de óile, hámaka Arkan átot ai zaibói. Islamor zanda decót zaiyóre de abbar kayem goríte honó befar no óibo. Hoódde huzur, maramari dile keén de? Inor mazé hóti ki asé de? Hóti ki asé só. Sura Anfal, 46 nombor ayat. Allah hoódde, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Ó duniyar mumin, Allar etaat goró goi, Allare mano goi, Rosulore mano goi. Hare hare bole? Hare? Añí no yade tolla onora buzi no fari de balla. Hare? Bade hare? Allare mano goi, Rosulore mano goi, bade hoódde ولا تنازعوا. Hoijja no diyo, hoijja no diyo, afosor maze maramari no diyo. Diyo. Dile keén de? فتفشلوا. Maramari dódde óile hétte tuáñra nize nize durbol ói zaiba goi, nize nize selfa dura boni zaiba goi. Maramari dile ki boni zagói de bole? Selfa dura boni zagói de. Hóde selfa dura bonile añára kaferor mukabalat zaile sokto ói zaiyum goi. Añára ette bahadur ói zaiyum goi. No ze. وتذهب ريحكم. Musolman óile kaferottu ekkán dor asé de, tittire tittire háfitore musolmanor dore. Héndilla ekkán dor kaferottu accíl de, kaferottun musolmanor dor ziyán asé yián otometik bair ói zaibo. Tará hoibo de, hóde, ar mone mone ekkán taráttu dor asé, keén dor? Itaráre none, maa boin endilla uddá beggúnore beizzot gorí, zena gorí, rep gorí, gura gura fuaindor hollale bol kelai, hítarare baijjai baijjai ekkán ekkán holl loi entú dahá bai de, hítara hámaka din din toiyari loiyóre añárar hañsé aibó, inor bodola loibó, hé en ekkán dilor mazé dor asé de, dor yián otometik neli zaibo añára zodi maramari gorí de óile. Añárar maramarir dara tará otometik buzíbo de honnán, ó, ítara hámaka ar no aibó. Ítara fúrai zargói dhái dhái mari mari, eçe añárattú kalla sinta lage. Ítara ebbe nizam terfalor bacát, háromor Kuran nai, cánti gorí gúm giyé. En hoilé befikir ói zaibo ehón tará. Beimanor kafer. Yián Allah hoódde, وتذهب ريحكم. Ó mumin, tuáñra zodi afosor maze maramari dóro de óile, kafer ólor dilor maze musolmanor dor asé de, yián otometik bair ói zaibo. Tará hoibo de, tará tará mil nai, añárattú ká taráre dora forer. Otoso uggwá musolmanor nam dóille kafer ól tittire tittire háfito de, endilla ekkán somoi, endilla ekkán zomana soille, aijja añárar dor bor beggún kalla dilottú neli giyói, cúdumatro añárar maramari ar no milor karone, na ettefakir karone, ar kiccú no. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا، ایک ایک جواں ہمارا، سالار قافلہ کے نقش قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا، آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Asmanottún fírista nazil ói musolmanolla modotolla aitó de, héndilla modotor fírista añárattú bondó ói giyé de. Bollokor mazé eçá hottú sailé, fañs góror mazé zena soler, eçá hottú one bed maroiya 10 zon, eçá hottú nusori gorí maiyafua 10 zon, mazé hále murubbi sohó beggún milai tas kéla de zuwa kélaiya 20 zon. Héen óile tarár hañsé fírista aibó né? Hoó na, aibó né? No aibó. Endilla fírista bondó gorí felaiyé de, rohomot aá bondó gorí felaiyé de, hazinna binna mair háibolla azab nazel gorár de, héndilla somazor mazé zedukkún zena kúr de, zuwa kúr asé, mod kúr asé, hín beggúnor age tuáñra dur goró na. Gom mone kiyólla baijjó? Hín dur goró. Hín zodi dur gorí faijjó, tóile tuáñrar zedukkún decór fikir asé, hín beggún hazot aibó. Ar noóile ekkán hazot no aibó. Age hín bondó goró. Hín zodi bodoli no faró, honódin no óibo. Ettefak hoó de yián zoruri. Ettefakor borkot hoto boro takot. Otoso uggwá mumin ar uggwá muminor bái, bái bái bana diyé de Allaye. Rosul sallallahu alaihi wasallame kintu mesal di buzaiye. Mumin muminor ki de yián? Bái, bái de no cúdu. Keén de yián uggwá mesal di buzaiye de. Muslim Corifor uggwá rewayat, 6589 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما المسلمون كرجل واحد. Duniyar mazé zedukkún musolman asé, hín beggún ekkán gar moto. Ekkán kiyór moto? Aró dhoóñr gorí hoó. Ekkán gar moto. Ekkán gar moto mani hondilla? إن اشتكى عينه اشتكى كله. Honikiyóttu zodi sogor mazé ocanti óile, sogor mazé bála goille buli hoó. Sók zodi lal ói baade tontonaile, ga gagura tontona. Uggwá musolmanottú zodi ocanti ódde óile, musolman beggúnottún ocanti laga foribo. Musolman hoó de íba afosor mazé ek gar moto de. إن اشتكى رأسه اشتكى كله. Honikiyóttu zodi matár mazé beta óile, córir agagura beta gore. Héndilla hono musolmanottún ocanti óile, musolman beggúnottún ocanti laga foribo. Hín óilde musolman. Musolman hoó de íba afosor mazé rahám deile, musolman hoó de íba ekzonottú ocanti óile ar ekzonottú ocanti laga foribo. Drenor mazé baijjai félai eri goijja, tha marer. Añár bái tha marer, sairó hañsattú tiyai sómoi táikki de, eéngorí thani loi ekká tuli loi. Héen uddá asé né? Asé né? Nái de, etolla tuáñra aijja durot zillotir zindigi, sairó hañsattú fiça há bade ar goti nái. Onottú zodi kezi kezi cúna táileyó, onottú zodi kuthi kuthi thiañ zoma goilleyó, saite óile onekkán thoinor sáni loi, thoinor bera di, it diyóre gór bañdí faribá né? Fare né Ruáingga? Maka faror gulam de. Gulam. Gulam de yián buzái dite onore tui gulam. Ere thoinor sáni di gór bañdí aiccós de no. Ítara zodi yián buzái di faredde óile, añára gulam no, añára ói aze baze azad. Azadiyottún kiyólla añára tuáñre faittám. Fariyum né incállah? Añárar báiyain beggún zodi ettefak ódde óile Allar rohomot nazil óibo. Oboicói kaferor mukabalar mazé goitté, mukabala goitté añárattú fara bace zotesto, añárattú hátiyar ostor uddá no laibo incállah. Añára zeén komzur ói giyói, ettefak hoó de yián zodi añárattú táito, otometik faitam incállah. Toi endilla modot goijjé de asé né? Ettefak óiye de. Musolman to zedún zaga saiba só, olfo olfo ek mut musolman, cúdu ek mut, gointo saile ek mut, házar házar takot ola, házar házar saman ola, cokti ola kaferor mukabalar mazé Allaye zitaiye. Héndilla sobut házaro asé. Musolman hom ek mut cúdu, kintu matro tarar zita zitir, tara musolman galeb ónor cúdu matro mul ettefak, amiror hotá mana, uottú ziba córiyot zane de, buze de, héndilla uggwá amir, zibar matahate sole, nicakur amir no. Córiyot zane de, córiyotor matahate sola de, héndilla uggwá amiror andare zodi koum zibáye solibo, onorattú asé né héndilla uggwá? Noka mator. Héntu eddoke asé ezzon, ar ezzon hoó de añárattú uggwá asé, asé, tuáñrattú uggwá asé, tuáñrattú uggwá asé, no de gura koumor uggwá asé. Bangladecor zominot uggwá hala manúic, Allama Ahmod Cófi rahmatullahi alai, siyarottún uçí uththó no fare, hoó de dhako na, dhak do na, rastar lamito dhak do na, eddur awaz kúlibar fuare fuare, Házar, házar, házar manúic ekkán 5 tikka sára nizor rot bol di gúra rasta sáda ói zagói. Uggúa endilla hala manúic, zibár honó siyarottú uçíyore tíaibar kómota uddá nái, 104 bosór, 5 bosór foijjonto boyos fai félaiye de manúic, híba uggúar andare gura Bangladecor Hefazote Islam kayem asé né nái? Asé né? Añárattú uggúa endilla honókiya asé né? One cúdu elakar mazé asé de imam sáb fore uddá mani no farór. One hoódde gura amir manódde. Ettefakor surotor bútore amir mana, lidar mana, mazir hotá uddá one mani no farór, mazi onor amir. Íbar hotágan mani zodi one tái faittá, tóile uoror uore mani faittá. Ei, gan bazana son, aññí goríyum de, iccá moto, añár goríyum de, kemor mazé aññí, zar zar mone zeén mone hoó eén eén, yián hoó de kem, tor hotá honó no solibó, tor no hái. Héen zodi hoódde óile, endilla awas tulé de ítarare, ekkuar awas íba bondó gorí dibálla somazor mazé 10 zon bahadure kafi. Asé né onoráttu? Hoó na? Ettór laçí loile boi táke né, fara táke de bóle, dum, dum, dum son baijja. Aññí rastattú áñçi zair eddin, wazottú zair de eçé. Aññí din ki tuáñra engori laçí taçí loi boi táke, hoó de añára fara asé. Ó tuáñra fara. Te eçé dum, dum baijja din tuáñra laçí in kiyólla raikko de ar? Hoó de eçé gan ola asé de. Ki ola asé de bóle? Zibáye aññí ót boi así beça, sinta no goris. Aiyó, hoó zaraibó de. Aññí yót boi así, fójor fare fán gan bazana goríbi de yót. Aññí así buli hoiyóre boi táki baade zodi gan bazana gorédde óile, íba ki mujahed náki sontoras? Sontoras. Zodi íba sóhi mujahed óito buliyóre, córiyotor oboido ham koumor mazé solto no dito, hámaka bondo goitto. Somazor mazé córiyotor baárer ham zodi honíkiye goré, yíanoré zodi añára bondo gorí faridde óile, híba bondo goridde yíanor táiyore Allah taala añáráre aza dibo, incáallah. Fariyum né, incáallah? Córiyotor baáre zodi ham gorédde óile bondo gorí faijjum né, incáallah? Monot rakíba, azadiyot aite otometik ai zaibo, incáallah. Azadiyot hoddé yían faite eñra ekela no, cúndor no fa. Olfo olfo musolman ettefak ónor karone Allah pake beci beci zitaiye de héndilla dolil ól házaro asé. Sura Bakara 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci hom hom dhái ólore Allah taala bec powerful dháiyor mukabelar mazé musolman olfo olfo óileyo tarare zitai zitai de aiyé. Beci asé. Beci asé de éçe bútottún ek dhái. Foila first dhái boilde gozuwaye Bodor. Ki dor? Cóñço gorí hoó aró. Maincé fúnibo de. Gozuwaye Bodor. Gozuwaye Bodor hoódde gozuwa zibá hoór. Rosúl sallallahu alaihi wasallam Mokka híjorot gorí Modina zai. Añárar dhikka sóori goittó, Modinar mazé giyé de noó. Añárar dhikka héçe zaiyóre cánti gorí hái hái rati dine zuwa kélabolla giyé de noó. Rosúl sallallahu alaihi wasallame toiyari loito giyé de, zeén toiyari loito giyé, héen toiyari loi 2 híjirir mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkol loi ruza loi, waiccá tiraiccá, Gozuwaye Bodor, 313 sáhaba cúdu, zinottún matro sóro saman sára, matro duwá gura, anctowán tolowar, sówan zera, bec ne hoó. 313 zonottú duwá gura óile ek zonor belar mazé 500 500 fore de no nize? Keén hoó? Fore né? Fore bóle. Hísab uddá no zane. 313 zon sáhabattún matro hoó asé de gura? Duwá. Te hísab goille hozone hoón faibo? Allahu Akbar. Nái, kessú nái. Anctowán tolowar, 313 zon sáhaba. Anctowán tolowar loi, duwá gura loi, sówan zera loi, 313 zon sáhaba házaror mukabelat, zarattún sóro saman furaiya, Allah pake tara, itara kintu waiccá tiraiccá ruza loi, en óile uddá 313 sáhabare Allah pake házaror mukabelar mazé zitaiye, alhamdulillah. Hondilla zitaiye din? 70 zon sordar ekkuare céc, ar 70 zon dóri aní bañdí aijjé. Keén hoó ze? Itarar moto iman añára zurai no fari, keéngorí modot goijjé? Hondilla gorí faijjé, endilla faron sombob né ki huzur? Yó rakó, sombob óine no. Sombob né ki hoódde musolmanor pawar hoódde yián hoddúr, hoddúr takot de musolmanor pawar hoódde yián. Honó uggúa kaferor mukabelat zodi, duwá kaferor mukabelat zodi uggúa musolman fore, duwá kaferor mukabelat zodi uggúa musolman fore, e uggúa musolman híba, híba musolman, e duwá kafer. Itarar mukabalar mazé foijjé dé musolman íbattún itara dui zon buli hoi dóre. Fissá aiyonnan jayez nái, haram. Dolil asé esposto. Sura Anfal, 65 nombor ayat. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, zedúggun ummote Muhammodi asé, tuáñr ummot ólore tuñí jihador torgib do, jihador procikkon do, jihad hoddé yián ki jinis buzo. Allaye hókum dedde nobire, añáráre buzáito hoiyé deri, ódde buzár. Tó hóde buzái tuzáiyore jozbar sáñte ítara fara baic loi lami zailoi ga. Jihador torgib diba de dhap gori lami zailoi keén óibo? Ítara hom óile ítara keén óibo? No. وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi lamibo de musolman hín zodi mattro 20 zon manúic, zara sobor adde isteklalor sáñte, bahadurir sáñte, imanor sáñte zodi 20 wá manúic zodi lame, ki loi? Fara bail loi. Asé de ki cúdu? Sobor, isteklaliyot, tokwa, ettefak. Ín zodi loiyóre cúdu lame hozon? 20 zon. Hozon? 20 zon. Ítarare يغلبوا 200. Allah pake 20 zon ítarare 200-or mukabalar mazé zitaibo, alhamdulillah. Hosótor mukabalat? Ei inta agor zomanar hotá. Ayat íbar tofsirottún ulamaye keram ókkole hoódde, bortoman ehónor zugor iman ola óile dui zonor mukabalattú to hissá ai no faribó. Dui zonor mukabalattú to hissá ai no faribó. Kiyá? Dui zon zin asé kafer, ín agura húda mok. Keén hoó? Ítarattú zen dui suk, dui theng, dui hát, musolman zibá muúntu giyé íbattú yó hín asé. Tóile ezzonolla ezzon ó giyói, ar ezzon asé de keén goríbo? Musolmanor ziyán imanor pawar asé, imanor pawar hoódde yían, gura ek imanor paware, íte ekzon no, 1000 zonor soman. Héen óile duwa gura húda beimanor mukabalattún uggúa musolman pawar ola imandar, híba keéngori hissá ai faribó? Ai no faribó honódin. Tóile kafer beci óileyo, musolman hom óileyo zitaibo de yían har wada? Allar wada. Yían Allar wada. Tó zodi aró becoka, وإن يكن منكم 100, zodi tuáñrar bútottún sobor adde isteklalor sáñte 100 zodi ódde óile, hodún bole? 100. 100 zodi ódde óile, يغلبوا ألفا من الذين كفروا. Allazina kafaru, tará zodi 1000 óileyo, 100 inore 1000 mukabalar mazé Allah pake zitaibo. Zitai deháiye né Gozwaye Bodorot? Keéngori deháiye? Yían hoór. Allah taala foristar maiddome, foristar borkote, forista ólor borkot diyóre, forista ólor diyóre modot goijjé. Keéngori modot goijjé? Hoór. Sura Anfal, 9 nombor ayat. E ayator mazé 1000 diyóre modot goijjé hoór. Forista hodún? Forista hodún? 1000. 1000 di modot goijjé de ayat íba hoór. ويستغيثون ربكم. Asé de ayat? Na, na. Sura Anfal, 9 nombor ayat. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم ب1000 من الملائكة مردفين. Hafsat tará óiye né? Ayat foijjí de óiye né? Ó bazi, hoine bare Hafsat tará óiye. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم ب1000 من الملائكة مردفين. Nobi alaihissalame zeéñtte 313 wa sahaba loi maror lainte dhorar. Allar hañsé foriyad gorer, "Ó Allah, 313 wa sahaba loi zodi lamile házaror mukabalat, añára beggún to musolmanore furai felaile, olfo emmut musolman furai zaile goi, dormo duniyaittún furai zaibo falla." En hoi zeéñtte Allar hañsé dua goijjé, Allah taala 1000 forista di modot goijjé, alhamdulillah. Allah ye dua yían kobul gorí hó házar di feçaiye? Uggúa di feçaileyó kafi ói zaitoi. Uggúa forista di feçaileyó kafi ói zaitoi. Agor agor zugor zedukkún ummot ól guzoijjé, ín beggúnore uggúa foristar fage uldhai di bade gura dec uddá uldhai di felaiyé. Kintu ki tarare yó dode uldhai di faitto né no faitto? Faitto né? Te huzur ehón no didde. Min Aung Hlaing gare Allaye uñth gorí félai feli no fare niki? Félar né? No félaibo. No félaibo. Bormar e Mog bagi ín beggúnor tuán uggúa diyóre fata ure fán, balu ure fán urai loi zaigói faitto? Faitto né? Faitto, no loi zaibo. Ín agor ummot loi, ehónor ummot loi bec kom. Yar agor zugor mazé jihador hotá no accíl, ehón jihador hotá zehón asé, Allah hoódde no, añár azab diya bondó ni, kaferoré azab dibo de musolmanor háte. Kaferoré har háte dibo de azab? Allaye dibo de no. Arkanor zin e Mog bagi asé, zin kafer ól asé, zin añárar maa boinaindóre zulum goijjé, ulamaye keram ólore zulum goijjé, Arkan decóttu nizor bari gór félaiyóre baijje baijje e zagar mazé foóñsai di félaiye, gulam bonibálla terfalor bacát foóñsai di félaiye, tarare azab Allaye dibo de no, beggúnore añára diyum de incállah. Añárattu diya foribó de. Kintu dite corto ki asé? Ettefak. Ettefak óile toi azab dite asan óibo. Ar noóile añára añára maramari di fúrai zaile zibonot fariyó. Tóile Allah taala 1000 di modot goijjé, saito bóli ekzon di ói zaito, 1000 di ka goijjé bóli hoódde yíanor juwab arek ayator mazé 3000 di diyót. 3000 diyóre modot goijjé hoódde íbar mazé juwab yíano di féler. Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أني ممدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين." Zeéñtte mumin ólor dile dile mone mone afsus lage, 313 zon sahaba soro saman sára keéngorí faijjum diya. En hoói mone mone zeéñtte no buzér, Allah pake tarár dilor tosollilla bóli hoói 3000 fírista asmanottú lamai diyé. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dhoóñr gorí hoó. Cóñço gorí no maitto, ar beci fiça hoór de no né? Alhamdulillah. Arek ayator mazé no, 3000 no, 5000. Ho házar? Kintu 5000 di modot goitté corto asé. Lut gorí zuwa kélaile, lut gorí beforda solile, lut gorí zena goríle, somazor mazé zodi, mosoidor mazé, mosoidot ek katar zodi namazor mazé manúic óile, mosoid modrasare lati mari fiddi táile, zindigit honodin 5000 di modot no aibó. Modot aite corto ki asé soiya? Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا ويمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Zodi tuáñra sobor adde tokwa diyan jinis zodi tuáñra rakó, sobor táile hoijja no, tóile hoijja no goródde óile, tokwa zodi Allar dór zodi rakódde óile, diyan jinis tákde óile, tuáñrare 5000 fírista di, Allah pakor fírista 5000 di modot goríbo, alhamdulillah. Ín ene no, musawwimin, dres finda, armir fucak finda. Gozoye Bodoror mazé keret keret haçedde awaz fúinne bóle. Fírista ólor awaz fúinne de, kintu fírista ól ín sóge no deké. Hon tará? Sahaba keram ól. Ene ítara, ene mare fán goré de. Kintu maroiya asól hon? Fírista. Fírista asóle maroiya fírista, Allaye maijjé de hotá yíano Allah Kuranot zikir gorér. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. Ítara jihadottu azor ói baade, fota gorí baade, afosor mazé boi baade, ekzone hoódde, "Añí beça engorí maijjí de." Uite hoódde, "Añí beça engorí maijjí de, añí etozon maijjí de." Hé, uggwá habil zon no kolar ne. Hé, en thaimor mazé ayat ibá nazil óiye diya. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. E sahabaye keram ól, tuáñra maijjó falla de, ín asóle tuáñra maijjó de no. Hone maijjé de? Allaye maijjé de, hone? وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Rosul sallallahu alaihi wasallame neeli mottor bahadurir sáte mut loiyóre konkor maijjíl de, balu maijjíl de hín, edún kafer, 1000 kaferor mukor mazé, beggúnor mukor mazé kufuañti foron sombob ne? Sombob? Na. No. Tóile Allah taala hoódde, "ما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." E nobi, tuñí ek mut zin maijjó, ín tuñí maijjó fán ladde, asóle tuñí maijjó de no. Hone maijjé de? Allah. ما رميت إذ رميت گفت حق. ما رميت إذ رميت گفت حق. Tuñí maijjó de hín, asóle tuñí maijjó de no, ín asóle maijjé de hone? Allah. Mariful Kuranor mazé ceer uggwá endilla gorí ainné, beci cúndor lamba aró ceer asé. Tóile Gozuwaye Bodorot Allah pak Robbul Alamine 313 zon sahabare házaror mukabalar mazé zitaiyé de, cúdu mattro tará sobor ar esteklaliyotor sáte, Allar dhor dilot rakí, tokwa rakí, ettefakiyotor sáte, cúdu mattro nobi Muhámmodore amir banai, íbar etaator maiddome guñça 1000-or mukabela mala zitaiyé ze. Añára zodi endilla uggwá amiror andare zodi solidde óile, tokwa ektiyar goridde óile, sobor zodi goridde óile, hoijja zodi no bazaidde óile, báiye báiye milidde óile, oboicco Allah pake añára zodi hom óileyo, ator maze fara baicta aileyó, oboicco Allah pake añára beggúnore kaferor mukabelar maze zitaibo. Zitaibo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibáre abar ceerot aní diye. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سکہ لے کملی والے پر۔ محاذِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ۔ E mumin, e mumin, ekka gorí modot gorí soó na, Gozwaye Bodoror maze engorí ocántit foijjíla de thaimot 313 zon sahabare modot goijjí de wa, ehóno Allah íba asé né nai? Ehóno Allah íba asé né? Asé. Añáráre modot goríbo né? Zodi añára nizoré nize bodoli de óile, añárar ettefakiyot zodi aiyé de óile, añára ettefakor sáte zodi báiye báiye mili de óile, añára eçé aiccí de tóile moksód iman basaibar. Abbar decór toiyari goríba. Zodi añára decór toiyari loi, maramari zodi no gorí, ettefakiyot sáte zodi soli de óile, oboicco añára ze zagat aiccí, e zagar maincé añáráre muhábbot goríbo, goríbo, sára fitimi añárálla awaz tulibo. Zodi añára maramari di di zoli de óile, ebbáire ebbáye zodi dei no fari de óile, Allar naformanir maze zodi mubtala ói de óile, fote fote rasta rasta zodi zuwa kéla kélai boi táki fari de óile, añárar hásolot zodi hóraf ói de óile, zindigi tó añáráre hone ki matibo no, así de ze zagat ze decót así, e decór maincé añáráre dei no faribo. Faribo né? Onor górot, onor elakat, uggwá zodi baáttu hono manúic beraitó aiccé, Kutufalongottú dóro bou fuain loi beraitó aiccé. Fuain íne zodi balucor lati mailleyó, ítarar góror maincóttu bordac no óiye, eénke cóitan fuain eén hoó, no zargói eén hoó. Maijjé de kiyót? Balucot. Kintu taró góror ziín fuain asé, ítara hoó zarani goloc bái félaiye hoó de rezen fatta zara. Eén hoónne fua íba, eén cótan keén hoónne taró gínoré? Hoón asé hoónne? Noká hoór, íba ítarar góror fua. Uitaré kiyólla hoór? Íte baáttu aiccé de meheman. Meheman íbaye zodi atikka balucor lati mailleyó, meheman de tolla yián cóitan ói giyói. Góror fuaye zodi guñça gelas no, felas báñgi felaile foijjonto, yián cóitani hoó né no hoó? No hoó, noká hoór? Añára zehón meheman, añára ehón zodi 300 betailla goilleyó, añárar gán cóitanna boni zaibói. Koum ínoré etella na en goijjé de buli hoi grina gora cúru goribo. Tóile añárattú ki ói zagói foribo? Ettefak ói zagói foribo. Añárar obosta, añárar hálot, ín borabor thík asé de, añára Allaré dóri así de, añárar ettefakiyot asé de, yián duniyaittú zani fara foribo. Añárar gán zodi zani faredde óile otometik sára fitibir manúic beggúne añárálla dua no, cúdu modot uddá goribo. Goribo né ze? Incállah, hámaka goribo. Tóile añára aiccí de zehón, eçé aiyóre terfalor bacát zuri zuri zibon bór táibolla no. Añára aiccí de moksód foijjonto Arkanor zaibolla toiyari loibolla. Toiyari hone hoddúr loó ze? One bedor tiya mariyóre 10 lak tiya mari félaiye de, 10 lak tiyar hínot zodi Arkanolla hono ekkán zuraita, mujahed ólor zodi samanor bebosta goríbolla zodi tuñí emmikká zomai rakíta, zetúnor maze ettefakor dak foribó, zetúnor maze onottú Arkanot kodom rakíbolla cómoi óibo, hétúnor maze yus gorí faro fán zoma gorí rakíta, hás óito né no óito? Hás óito. Ehón onor fuaye háñsuri uddá no zane, onor fuaware háñsura ganot dó cíkai no faro. Otú dholon sinón né hoilé obak haré dhole de hoibó. No hoibó? Arkan decór zeduggún siriti ól asé, ín beggún añárar fuaindor kolobot dháli diya foribó. Añárar nosol zodi, añárar buraburi nosol zodi añára zaigói, nisottú uçédde ziín fuain asé, tará Arkan decór mazé añárar uore ki zulum sollíl de, añára hondilla accílam de, añáráre hodún zulum goijjé de, ín hono tará nozané. Nozaníle ítara honódino Arkan dec faibolla, e zulum inor bodola loibolla honódin toiyar óibo? Noóibo. Tóile añára zehón zani, añárattú zehón hálot ín monot asé, añárattú hínor toiyari lowa foribó. Fariyum to incáallah? Toiyari loonnán musolmanottún kaferor mukabela goríbar toiyari loonnán foroz. Ki ze? Jihad hoddé yián de foroz de foroz. Kintu kaferor mukabalalla toiyari loonnán ki ze? Foroz. Añáttun en ocúk, matúdda bodoli giyé, añár mat endilla no. Mani matúdda naga naga mattó giyé de, tarfore yó añáttu edún, edún keéngorí mati fari na, añí nize yó honi fari, edúne 10-12 aní kañci tamai. Thánda laiggé de, obosta háraf óiye de, kintu onoráre engorí hotá hoité guzori guzori, tuáñr to ekbar de na hañci honi fari. Asóle onorá dua gorór falla Allah. Toiyari lowa foribó hoddé hotá eçé. Sura Anfal, 60 nombor ayat. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. E duniyar mumin, tuáñra kaferor mukabela goríbolla zoto ze ziín faro, kuwot ektiyar goró goi, cókti zeddúr asé eddúr tuáñra toiyari ló goi. Toiyari ló goi. Eçé Kuranor mazé estemal goijjé de lofzó uwá kuwwa. Ekkán jinisor nam dóri no de. Kuwwa mani cókti. Zetúnor mazé ze cóktir zorurot, e cókti yíanor toiyari loonnán foroz. Cókti honnán, ehón zodi añí tolowaror cókti zodi toiyari loito sai, tolowar sora zodi cíkito sai, yían hazot aibó? No aibó. Kiyá? Ehón to tolowaror zomana nái. Ehón zodi tiror zomana nái, tiror cúzuk zodi añí loito sai, no háribo. Etolla Kuranor mazé Allaye kuwwa lofzó estemal gorí buzái dedde. Ei musolman, tuáñrattún cúdu kuwwa mani hoiyóre yián buzáito saádde. Tiror zomanat óile tiror training, tolowaror zomana óile tolowaror training, yárfore zaiyóre hátiyaror zomana óile hátiyaror training. Zoto dóronor kuwwot asé, ín beggún tuáñrattú loonnán foroz. Toiyari híba loile huzur keén óibo de? Eçé toiyari loile laf ki? Añára toiyari loidde óile laf ki óibo? Laf ki óibo? Só, ayat ibá toró de. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Zodi tuñí toiyari loidde óile, tuáñr ducmon adde Allar ducmon. Tuáñr ducmon adde? Har ducmon? Tuáñr ducmon adde Allar ducmon. Otometik, otometik dórai zaibo. Tarár girgirani, háfani, fehena fesara fuañti cúru óibo. Keén hoi, ó bazire, Rohingyaye toiyari lor. Rohingyaye ki lor? Ítara hoibo de Rohingyaye toiyari lor. Añárar tomacá solibo, terota solaibo. Eçé zano foribo, Rohingyar toiyari lowa dekíle tará. Cúdu toiyari lowa dekí, héntu héntu hoóikka dáibo, dáibolla fot no faibo de. Dáibolla fot no faibo de, héen ói zaibo. Toiyari loi dekíle, ín Sulaimane hoódde na Allah hoódde? ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon ar Allar ducmon ziín asé, ín beggún otometik, otometik dórai zaibo, ói musolmanor toiyari lowa dekíle. Hoibo de, aiyé, añáráre háiye ze toiyari gín lor. Hoibo né no hoibo ze? Onora no mato de, tala zur de. Hoibo né no hoibo? Ekka gorí át tin tulo sai. Alhamdulillah, asé, ziyata asé, lamo. Zurani bhengi di. Céc gorí diyum, añí 10tar bútore dua dua céc gorí diyum, sobor goró. Céc gorí di ehón. Ehón céc gorí di. Sai holo mane diyum ho. Allahu Akbar. Accá, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon adde Allar ducmon, otometik dórai zaibo. Ar hodin en ducmon asé, ziín tuáñrar ducmon de hoile aró asóle dustó mone gorór. Asóle dustó mone gorór, ín asóle tuáñrar ducmon de, yián to tuñí hoile faro. Ítara yó dórai zaibo, yián ó Allah hoór. ومن دونهم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin en en ducmon asé, ziín ducmon de yián tuáñra yó no zano. Ducmon de yián tuáñra hoi uddá no faro, kintu tuáñra hítarare dustó buli buzor. Ín honni? Hoi faro né? Dustó buli buzor de asóle ducmon de hoi faro né? Hoi fara foribo, jaloti hoi kena faitta? Buzi banai diye de ibáre. Buzi muzi beçi banai di fara bade ibáre. Ai, haluni loi loiyum, sóri deng hodi ibáre. Kintu ki ibáre tuñí dustó buzor? Allah hoódde no. Ducmon de yián tuñí uddá hoi no faro. Kintu tuñí hoi no faille ki óibo? الله يعلمهم. ítare hone zane? Musolmanor ducmon honnúa, íin hone zane? Hone zane? Allar nam mani cóñço gorí hoódde guná óibo de né? Hone zane de? Allah zane de. Matagán Rohingya lai naikká ói zagói, buzí no fari. Zindigit awaz zodi nái, onor marar awaz zodi nái, masalan, e live-ot diye ya. Live-ot diye na? Facebook-ot diye de ya, live-ot aiya, beggún maincé saá. Internet-ot. Ere moijjé yó saá. Ere zodi musolman sówa engori mataito saá dé no mate, deci dói dekké de decor hotá hoiram. En hoile, ítara dhoraibo na naki aró power bari zaibo ítara? Toi, etolla to mataito saá. No buzé? Obosta ki? ومن دونهم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Musolmanottú yari lodde deki, ar hodin en en kafer, en en ducmon, zin tui ducmon de uddá no zano, dusto buli buijjó, tara uddá mone mone dhorai zaiboi. Obadi tarar loi dustir lebele ducmoni goille ham no óibo. Tara huciyar, bútore bútore toiyari rot, atikka ottá felaile iman hára gorí diyan, añárar fiçot tara uddá no raibo buli hoi, tara uddá mone mone dhorai zaiboi. Zodi musolmanor ki lowa deké? Toiyari lowa deké. Toiyari lowa dekíle otometik tara uddá dhorai zaiboi. Héndilla uddá óile musolman ola toiyari lowan nan zoruri ne na zoruri? Hámaka zoruri, foroz. Musolmanottún kaferor mukabalalla toiyari lowan nan foroz. Zodi héndilla toiyari loi fari de óile, bas, añárar ham céc. Decor maze tax ho bosór anik diyo. Esimmit zan no do? Kaka matoriya. Ó bura buri mato na murubbi ól. Esimmit zan diyo na mamu tara? Hé, esimmit zan kiyólla dila de, ítara diya baiye de, keén hoó? E, yián to duniya no, duniya yián añárar, tottú zodi eçé táa fore, gulam boni táa foribo, bara di táa foribo, bara di táa faille onore. Otoso yián gora foittó de musolmanottún, e moigga. Tottú táa foille eçé tax di táa foribo, hotá yián hoó foittó de musolmanottún kaferore. Ya kafere uzan musolmanore hoóite faijje. Hoói faijje de, sel fadur ói giyói de tolla. Endilla marottú cúdu Allar nam manottú dhoóñr gorí no farot de tolla. Etolla to tax diya baiye. Samne yó de ane wala nosol ziín asé, añárar fuzzi ain, nati futi ain, hín beggúnore de sel fadura banai górot buá gari eribar tomacá gorí de añára beggúne. Añárattú ki gora foribo ehón? Tarar jozba, tarar power, himmot tarare diya foribo. Góror maze fua uggúaye cótani gorer, góror maze fua uggúaye oboida gorer, yíanottú bada diya foribo. Ó fúten no goris. Tottú ekkán dec asé, yían lowa foribo, tottú bahádur bana foribo. Góre góre, Arkan decor Rohingyar góre góre mujahed toiyar ówa foribo. Toi ena bahaduri, toi ena dec faibar asé. Ar noile ó fut dhoóñr gorí fúçer ekká no zai. No neilis. Eén hoó de naki? Eén hoó de no? Fúçer falla hare marer falla fut neil. Hone marer sa. Zale óile tare dór. Eén hoiba de na. Ei no neilis golai, golai, ere fúçer. Eén hoó de naki? Astagfirullah al-azim. Duniya yián har? Duniya yián musolmanor. Duniya yián musolmanor. Din Allar. Din har? Din har? Duniya har? Musolmanor. Musolmanor duniyar maze Allar din loi musolmane bosobas goribo de. Ere zodi kafer, Yuhudi, Kiristan zin táibo, hín táibo de unduratte bilainnan. Ín azadir sáte táki no faribo honodin. Yián óilde Allar cahida. Gór ekkán bainde, bainde de gór yián halla bainde de, manúic táibolla naki undur táibolla? One edún duk gorí mehénnot gorí gór bainde de, yián one táibolla bainde de naki undurolla bainde de? Ei gór ekkán bainde de manúic táibolla, ere undur táne? No táke? Bilai, teilla sura, inka táke, ítaralla bainde de naki? Ar thík asé, ítara zodi tákile yó gator bútore táke de, baire honodin no neele. Lait dhoraiya táile musolman zodi góror maze asé de manúic, girot zodi zeton táke, honodin unduratte teilla sura bilai montú neeli gure ne? Gure? Endilla bahaduri undurottú asé naki? Nai. Endilla teilla surattú asé naki? Aile yó, osse dohókor sura neeli montú aile yó, góror girose zodi sók di saá de óile dagoi ne? Dagoi. E duniya yián bainde de to musolmanolla, musolman táibo de duniya, ere táibo de kafer ól, undurat de teilla surar nan. Ítarattú gator bútore táa foribó. Zodi atikka dógor sula neeli aileyó, musolmane soge saile uddá táa foribó. Kiyá? Undura de teilla sula iyó hoi fare de gór yián de añár no, añár zaga to gat. Yián añí girós no, gór yiánor girós añí no, girós de asé. Añáre dekíle mottor de duñraibó, ehón fura hoil maribó, hoi dá goijjé. Undura de teilla sula uddá dá goijjé no dá gor. Kiyá íte uddá hoi fare de gór yián halla no. Ítalla no, undura de teilla suralla no, yián ítara uddá hoi fare. Kintu kafer ó zodi duniya yián musolmanolla bainde de, musolman girós, tara táibo de undura de teilla surar nan. Tarare zodi musolmane zodi tarar uzu saile, oboicco zodi undura de teilla sura dá hon dá foribó, héndilla pawar musolmanottún zoruri laibo. Hámaka laibo. Hé, undura de teilla sura ín hotún nele? Góror manúic zin zette lait nifai di baade, góror manúic beggún zodi aste aste gúm zai féle lait nifai di, mocóri zafai féle dóile, kombol zafai féle dóile yó, undura de teilla sura hontu hontu goli fit bane. No mato ká? Bane? Naki onorar ikká undurin sida? Ó Allah, teilla sura eke nogor matá hái féle de direct clear. Binna fozorot óile fure de. Na há? Dinot honódin seton táile añí háibo né? No háibo. E musolmanolla bainde de duniya, musolmane zette Kuran laitoré, Kuran hoódde íba musolmanolla lait, lait zette bondo gorí félai, Kuranottú dure táki, musolman zette selfa dure óiba de, aram gorí gúm zai félaiye, terfalor bacár mazé goille goi, kafer ólor modot loiyóre hái hái baade selfa dure ói giyói, ela zette Kuran bondo gorí di, mani lait bondo gorí di, manúic ól zette gúm za, teilla sura zen fitba, Kuranor lait bondo gorí félai, ulamaye keram ólore dure gorí félai, dormottún dure zai baade, zette nizam ói giyói, kafer mucrik zin undura de teilla surar nan táito, tara fit bad de. Te fit bad de yián fit no faito mone hoile, añárattún Kuran lait dórai raká foribó, Kuranor amol jari raká foribó, ulamaye keram ólore samne raká foribó, iín óilde lait. Lait rakí baade añárattú seton táa foribó, añárar awaz, añárar toiyari, añárar ettefakiyot, iín zodi añára seton rakí, undura de teilla sura honódin fit baibar sahos asé? Nai, honódin fit bai no faribó. Incállah, samne yó no faribó. Añárar fuzzí aindóre, añárar zin egana gucthí asé, nizor nati futi zin asé, iín beggúnore añárar Arkan decor itihas ól, tarar kolobe kolobe buá gorai di, añárattú beggúnottún za foribó. Allah taala cúru óite e foijjonto ettefakor za hotá hoiyí, iín beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formok. Añí hádis adde ayat foijjílam de, ere uggúa jihador ayat foijjílam. Jihad foros ói ki na? Ar foros óile yián no goille ki guná? E sombonde hotá hoito mone accíl, Allar mazé iín dháli diye, iín hoi félaiye fúrai giyé. Somoi céc. Kintu moksod ziyán accíl, moksod fura no óiyo. Yián kintu mul moksod. Jihad hoódde yiánolla zoruri ettefak. Ettefak nai, jihador namot dóla no foribó ar góló goi. Maiyafuaindóttu ekkán ham asé háli. Yián ki? Ítara cúdu dami dami uán sar zin zurar, hín no zurai, taráttu yó zodi Arkan decólla toiyari loibar asé. Matá horor kunat baní baní idor din hoor loibálla rakó de endilla gorí Arkan decór mazé tuáñr bóinain dóre rep goijjé de uá, ítarar bodola loibolla, ítaralla uggúa mattro jinis loi di faro fán eddur jinis óile toiyar gorí rakó goi. Zodi rakí faro, bas, tóile buzá zaibo de tuñí sóthik Ruáingga. Tuñí de súre fúrai félor 10,000 tiañ de, 20,000 tiañ de uán sat kini kini. Héntu 10,000 gó tiañ zoma rakó, especial eén hoi. Iín Arkanor mazé zaibo de, añár Ruáingga báiyain ziín asé, taráre modot goríbolla raikkí de, héen hoi zodi one bañdí rakí faro, toi buzá zaibo de one sóhi musolman. Héndilla raikkíl sáhaba óle. Sáhabar bibiyain de, Gozuwaye Uhudor cómot Rosul sallallahu alaihi wasallam zette sañda gorér, háttú ki ki asé, doósor saman hom, en hoi zette tuar, Rosul sallallahu alaihi wasallamore beggúne diyé diyé, eggúa maiyafua zibá zamai nái, cóhid ói giyói, góror mazé asé de cúdu eggúa mattro dudór zadu, híba kulot loi Rosulor dorbarot zai hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu dibolla kessú nái, añár zamaiyó nái, tóile añáttun Allar rastar mazé hámaka mujahidin ólolla dibolla añáttu tó lar, dóro ibá loiya." Rosul alaihissalame hoódde, "Thatta goittó aiccó de náki? Ibá loi gura fokó keén goittó, eçe masum istirin dudór zadu." Hoódde, "Ya Rosulallah, asé de uddá ibá, ar kessú nái." Zamai óiye to ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Ibá óile lo. Tui ibá keén goittám? Maiyafuaye juab dedde, "Ya Rosulallah, one zeéñtte kafer ólor mukabela goríbolla tíaiba, kafer ólor tir zeéñtte onor gat ai foribó, hétte añár fua ibáre one gat mazé tir no fore fán dhal hísafe bebohár goríbolla didde. Dhal hísafe bebohár gorí faribá, añár fua ibá." En imandar ola maiyafuain. Maiyafuaindóttu diya foribó de jozba. Hare? Morotfuaindóre. Morotfuaindóre diya foribó de jozba yián. Ya bout maiyafuaindór sára sári ói giyói de, hóde íte bóle decót zaibói de bóle, decót ma ki bóle, kiyór lamedde bóle, íba ki hotá. Ar to ham nái de, ette to ham nái de ar. En hoói aste gorí giyói. Honnúa, Sokina. Hái, hái, hái. Imandar, iman beci óiye de ba. Uggúa cóhidor bou bonon, uggúa mujahidor bou bonon, zattar ham no. Kuran ar hádis kúli kúli sailé, zorra zorra, part part. Kuranor modde suraye suraye, suraye suraye, suraye suraye jihador hún topke, ayate ayate jihador hún topke. Cúdu ek sura no, suraye suraye. Zetukkún namazor sombonde Kuranor modde ayat nai, yáttun aró beci jihador ayat asé. Sura Bakara, Sura Maida, Sura Nesa, Sura Ahzab, Sura Fatah, Sura Mumtahina, Sura Hadid, Sura Hashar, Sura Adiyat, Sura Muhammad, zibar nam Suratul Qital. In beggúnor mazé Gozwaye Uhud, Gozwaye Badar, Gozwaye Banu Quraiza, Gozwaye Ahzab, Gozwaye Fatah, Fateh Makkar hotá, Gozwaye Hudaybiya, beggún furaiya, suraye suraye topke. Hodún ore osíkar goríba? Ar forziyotor ayat hodún asé de hoilé to ekta bazibói unti. Forziyot ki jinis? Islamor mazé jihad hoddiyar hottór dami. Ehón kintu jihad cobdo ibáre maincé maramari iri en buzé. No ze, yián óilde nomaz ottún aró nomaz zen foroze ain, jihad ó foroze ain. Borabor same to same. Honikiyé zodi en hoó, jihad nai, jihad foroz no, en zodi honikiyé hoó, manúic ibár iman ó zaibói, noiya gorí beçi ó biya gora foribó. Kafer ói zaibo manúic ibár, esposto fotowa. Jihad foroze ain. Yiánore honodin honikiyé inkar gorí no faribó. Inkar zodi gore, manúic ibá kafer. Baiththá gorí hotá eddur buzíle céc. Kintu forziyotor ayat hodún asé de yián ekkán ekkán uggúa uggúa zorra zorra dile bout. Etolla mor bazi ól. Otoso oinno kiyór uore to ene sababik cánti gorí zindigi gorédde musolman ar de kafer. Héçe hé thaimot uddúa bosóre ebbar kafer ólottún teks loi loiyóre soledde, teks zodi no de, imanó zodi kobul no gore, ítara zodi isim bidda zodi musolmanore no de, hé enot dóile bosóre ekbar ekbar tarare, tarar loiyóre jihad goronnán foroze kefaya. Éçe uddúa zodi foroz ó, toi tará zodi baijja baijja añáráre nela diyé dóile, añárar maa boinore rep goijjé dóile, añárar masum ólor holla loi bol kelaiyé dóile, aijja éçe no, tamam musolman ólore, tamam decor musolman ólore zodi engori zulum nijjaton goijjé dóile, musolman aijjó foroz né naki naforoz ói zaibo dekké? Foroze ain. Gairot sára. Musolmanor gairot giyói de, asóle iman komzur ói giyói de. Duniyabi lubot fori. Duniyabi. Cúdu dhor. Dhor honnán? Hóde mori zaiyum boi de no né. Mori zaiba de no. Edin zinte óiba de. Arkan decolla, Islamolla, zodi Kuranolla, Arkan decor mazé Islamor janda kayem goríbolla one foran diyó de óile, e foran diyó de no, moijjó de no, ziyata óiyo de edin loti. Alhamdulillah hoó. Aró dhoóñr gorí hoó. Toiyar óile fariyum né, incállah? Naki dhak dile mottor mura goliba goi? 25 Ogostot hone hone gila át tulo sai? No, ere? 25